Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Epril, 2025 cómbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri Rohingya koumi hóbor. Foila hóbor óilde, ze hotágan buzíbolla bóliyaré mocuwara goré, zorur híyan buzónot aiyé. Ar ze hotágan noóibolla bóliyaré behéс goré, híyan honódin ói nofaré. Rohingya koumor bútore hotá buzíbolla mocuwara gorá hom ezzon arezzon loi, mogor behéс gorá bicí, ziyánor zoriya bigaçi zagói, ekzon arezzon ducmon boni zagói. Híyanolla bóliyaré Rohingya koum honómikká ziti nofaré, mehénnot gorí baade yó hári zagói. Gelde 16-17 taríkor mazé Buddhist koumor faní kélar din. Uggúa faní kélar dinot Bangladecór mazé Bandorbon Moksammó asé de elakar mazé yó Moksammóye dhoóñr faní kélar dinoré banaiyé dé héçe hodún endilla hórkot hálot ókkol goijjé, ziín goróiya ókkolé gorí félaiyé, mogor dui din foijjonto nizam accíl. Aijja dinor mazé Bangladecór tamam midiyar mazé hotá yían, pablikor rispon ar midiyar rispon, héndilla kissú neta ókkolor Bangladecór rispon hísafe midiyat tulí aiyér honnán, zibá faní kélaiyé Bandorbon elakar mazé, héçe Bangladecór BTR dipartmente taráre sikiuriti diyé, yárbaade héfazot goijjé, fottí zatoré, fottí koumoré dórmo nizor azadir sáñte goríbolla bóliyaré Bangladecór kanunor mazé asé, zibá dhimokresi dec hísafe. Hé hísafe híyan goijjé, mogor híyanor mazé arekkán endilla ekkán hálot foida goijjé Moksammóye, ziyán behéс goríbolla bóliyaré ekkán rasta óiye duniyaittú ar Bangladecót Rohingyattú yó. Behéс gorónor mazé hoór dhilla montobbo hotá tákibou, mogor hákikot ekkán zorur tákibou. Hákikot híyan Arkanot asé dé, e zalem Mok bagiye uggúa road map banaiyé, Mok dec ekkán banaibólla. Mok dec banaibólla road map banaiyé dé héçe Arkanó asé, ar Bangladecóttu yó kissú hissá asé. Yíanolla bóliyaré e faní kélar program híbar mazé Mok bagiré riprezent goijjé, Mok bagir fóuj ókkol asé, yárbaade dresoré estemal goijjé, ar Mok bagir tazzikoré, tamam kalcar Mok bagir torfóttu, Mok bagiré ítara riprezent gorédde híyan duniyar muúntu. Yíanor fisóttu ziyán óibou goi, zendilla óibou goi, beggúnor sámna goríbou, héddur himmot ítarattú asé, mogor gorónonnán gorí félaiyum hén hoiyaré, honó hóuf sára, dhor sára, Bangladecór zominor uore Mok bagir bol loiyaré Arkanor mazé zibá Mok bagi Mok zatiye gorédde híyanoré honó hóuf sára hítara muúmikká yó gorí zaibou dé híyanoré yó ekkán road map diyé, buzí ókkolé boóut dhilla buzí faribóu. Yíanor mazé óit fare Bangladecór goórmene azadir sáñte dórmo gorí faribólla bóliyaré ekkán mouka diyé, mouka híyanoré ítara tarár moksódot tarár pawar estemal goijjé. Yárbaade ehón Bangladecór mazé yíanor zoriya ki ói aibóu nuaibóu, yían zodi aré siyasotdan ókkolé báfedde héndilla, politician ókkolé hoódde héndilla, ekkán nozoriya aiyédde. E mouka yían oçá hottú Amerika, UN ar Mok bagi, Bangladec, héndilla kissú afosor mazé ehónor douror mazé honó cis cupaiya notáke dé, étolla social midiyar zoriya héndilla kissú afuwa, sóiyi golot, Allahu alam, mogor hóbor solédde Mok bagiré Amerika, UN, héndilla kissú human right organization, zendilla Fortify Rights or dóilla, iín beggúlun milaiyaré Bormar military council loi Mok bagi loiyaré ziyán ekkán mukabela soler híyanoré Mogoré zitaibólla héndilla kissú hálato soledde héndilla daházar. Nozoriya hísafe yar agottú yó Mok bagi héndilla kissú mehénnot goijjé, UN lóti loi héndilla kissú NGO ókkol loiyaré mehénnot yían Bangladecór mazé gorí, koridor kúlibolla, border kúlibolla, yárfore Mok bagiré toslim goríbolla, Mok bagiré himayot goríyaré alok ekkán Mogor dec banaibálla bóliyaré Foila hodún hodún cisor zorurot asé dé éçe bútore ziín bazáiya forosi neighbor country dec asé, íinottú yar baade ar hodún powerful dec lage, ziínor zoriya ói fare. Yar age héndilla óiye dé tarik history mazé asé, zendilla Indonesiar Tayamuror mazé hodún ham UN Security Councilor mustokil faisala lage, ar hodún ham héndilla ódode hodún dhoóñr dec ekkán yá diyan, ar kessú neighbor country, ar kessú héndilla NGO, UN or dhai ókkolor bol loiyaré yó ói zagói. Ehón Mog bagiye, Mog zatiye rasta híyan ektiyar goríbolla héndilla ekkán hálotoré yó aner. Yíanor mazé Bangladecór hókumotor policy yían hondilla, Allahu alam, tará zane. Mogor ar edda hottú Ruáingaré loiyaré yó héndilla kessú policy change gorí, zendilla yar age Awami League government accíl, time híbar mazé eddilla policy accíl, ehón arebbar areddilla policy óiye. Iín beggúlunore buzíyaré, Ruáingar héndilla buzóiya, somojdar, elomdar ar leader ókkol, alem ulama ókkol beggúlun miliyaré ekkán decision faisala zane faillé yó, mogor forodon ezzon ezzon alok alok óit fare, beggúlune buzer. Héçe bútore héndilla yó ekkán rasta zoriya ói fare, ziyán kessú percent tuñí Ruáingalla yó faida óibo, mogor bec percent Mog bagi Mog zatilla óibo. Ar diyan ehón Bangladecór mazé faní kélar thaimor mazé Mog bagiré represent goijjé, e Mog ókkol iín Bangladecót asé, Bangladecór citizen, yar baade yó Arkanor mazé uggúa zalem group zibáye lak lak Ruáinga ókkolore cóhid gorí félaiyé, kotole am uggúa Hitleror dóilla group. Hé Mog bagi dhai híbaye sirif Ruáinga ókkolore duniyar muúntu challenge di, zogorai di, haçi mari, héndilla zulum ókkol gorér. Yar age Bormar hókumote goillé yó, mogor gelde ek bosór lóti óiye dé Bormar hókumot Arkanot notóne Mogor hátor mazé furafuri control. Ehón ek bosóror bútore zedún zulum, kotole am, nuksan Ruáinga zatire Mog bagiye goijjé, gelde 70 bosór lótiyaré Bormar hókumot táti gorí nofaré dé yíano Ruáingar muúntu, duniyar muúntu, Bangladecór muúntu, beggúlunor muúntu asé. Yar baade yó ehón ziyán ekkán faní kélar mazé Mog bagiré represent goijjé dé, yían loiyaré behes soler, óit fare dui ek din fore híyan hótom ói zaibogói. Mogor híyanor zoriya Mogor moksód hottór foijjonto hon zagat hoçé foóñsibogói dé híin hítara nodhorai nobáfiyaré gorí félaiyé. Hákigotor mazé yar age yó héndilla Bangladecór mazé asé dé, e Buddhist Mog Sammoye hás gorí challenge di di héndilla dhai ókkol boni boniyaré goijjé dé asé. Híin Bangladecór governmente ekkán actionor mazé zailé yó, mogor bútottu beggúlun border óti, azar rasta óti, soru saman óti, iín beci issá 90 percent foijjonto ódode Bangladecóttu zaiyaré Arkanor mazé ze Mog bagi ókkol asé, hítarar hátor mazé himayot hísafe faizargói. Yar baade yó duniyar mazé ekkán hotá asé dé, tuáñra foila bála báfore rakó, yar baade yíanottú ekkán bála alfaz zubanor mazé aiyé, yar baade bála alfaz yíanottú ekkán bála amolor mazé za, yar baade bála ekkán notijar mazé za. Yar baade híyan pehecán óiyaré híyan duniyar mazé sole dé. Hétolla ziín Arkanor mazé asé dé zalem Mog bagi ókkol asé, hítara edda hottú duniyar loi hondilla goríyaré deal gora foribó, ar edda hottú moidanor mazé hondilla goríyaré amol gora foribó, ar edda hottú ziín forosi dec ókkol asé híin loiyaré ki gora foribó, iín beggúlun tortib hísafe ekkán ekkán goríyaré zargói. Mogor Ruáingar sóoc ehóno kessú percent maincóttu asé dé sóoc nizor hók nizottú hásil gora foribó, hásil goríbar cómot maraiyó foribó, maraiyó foribó, ar honikké goríyó nodibó. Híanoré iman rakí, híanoré fáisala goríyaré hamor mazé, amolor mazé laimmé dé. Mogor 90 percent foijjonto maincé ódode ehóno uán bafedde, honikké honókkan gorí dile híanoré ói hói hoiyaré UN ottú ók, duniyaittú ók, Bangladecóttu ók, hían hásil gorí faillé faijjum, nofaillé honó motolob nái, honó forók noforibó. E hálotor mazé asé. Hétolla hálote insanoré endilla uggúa sóbok de dé, zibá cákirot bonibar cómot ustador hédun knowledge, experience aizagói. Ziyán Ruáingattú ówa foittó yían ehón Mogottú óigiyoi goi. Fúnoiya buzóiya Ruáinga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.